Daddy, those special memories of you will always bring a smile. If only we could have you back in our lives for just a while. Then we could sit and talk again, just the way we used to do. You always mean so very much, and always feel too. The fact that you are no longer here will always cause pain, but you are forever in our hearts. Heaven needed a hero. God picked my dad. Until we meet again, Dad. Thank you. Shimye Imana kuba yatuzukije twese tukiyadume ku muka wazima. Imana nishimye. Shimye ku munsi mukuru w'umugabo wanje. Imana nishimye. Tanze mpore mu banyamurenge bose aho bari kwisi. Imana humurize muri bino bihe turimo bitatworoheye. Shimye abantu bose. Shimye abantu babaye hafi. Badutabaye. Ihogeze ibyago ntago ufite budget yo kuvuga ngo uyu munsi nuko bizoba bimeze, ariko ndashimira abantu bose abasinzira aho bari bose kwisi, tarinze kubavuga mu mazina, ntarinze kuvuga ngo baramubanje badatabukwe aho bose bari, ndabizi ko baradukurikirana kuri za social media. Imana y'imwijuru bampera umugisha. Ndashimira abasinzira mu nzu ya hafi kwa Rushombo. Mwarakoze, Imana y'imwijuru bampera umugisha. Sinabona uko novuga, ariko ndabashimiye, Imana y'imwijuru bampera umugisha. Ndashimira umuryango wanje mvukamwo, baradutabaye, papa na mama baraje. Ndashimira amabukwe aho yaraje nubwo byari bigoye yabashiye kutugeraho. Ndashimira abashanga bavuye mu Rwanda, ndashimira abamuyomba bavuye mu Rwanda. Imana y'imwijuru bampera umugisha. Kuba mvuze aho famille yanje aho mvuka bose mbashize hamwe muri rusange, ari basaza banje, bakuru banje, barumuna banje bambaye hafi, narakomeye. Imana y'imwijuru bampera umugisha. Ndashimira abanyamurenge bose bari muri Kenya, tarenze kuvuga akarere. Ndashimira hano Siberika yacu, akarere ka Gidurayi, mwatubaye hafi, twarabonye. Imana y'imwijuru bampera umugisha. Ndashimira itorero ryatubaye hafi, baradusuye, baraduhumuriza, batubwira ijambo ry'Imana, turakomera. Imana y'imwijuru bampera umugisha. Ndashimira abantu bose babaye mu gikoni, kino kiriro cyatwaye iminsi miremire, ariko mwatubaye hafi, bagiye mu gikoni bararuha, baryama nabi. Murabizi amazu yo muri Kenya ukuntu aba ameze. Imana y'imwijuru bampera umugisha. Reka mvuge ku mugabo wanje. Mugabo wanje twashakanye 2016 kwezi kwa 4 ku itariki 16. Mugabo wanje twakoze ubufiansa igihe gitoya, kintu gusa yarambwiye ngo azantetesha. Numvaga yuko ari amagambo gusa yo muri fiansaye. Shike arantetesha, narabibonye, yarantetesheje ukwanje kose. Mugabo wanje yarambwiye ngo ntabwo nzapagasa, ngo agihari, ngo afite barumuna biwe, ngo bazakora uko bishoboye kose, ngo ntabwo nzapagasa. Je nkumva ari nk'inzozi, kubera ko ubuzima cyogiye bwari bugoye, ariko ntabwo nigeze mpagasa. Umugabo wanje arangije tarara gupagasa ngo mpeke igikapu, kubera ko ndabizi inshingano ze yarazikoze. Imana y'imwijuru mumpera umugisha. Umugabo wanje tubyarana umwana wanje, kubera ko bampaye umwanya mutoya, tubyarana umwana wanje mukuru Mose. Umugabo yari umugabo wanje, akaba n'umurezi, akaba n'umujanama, akaba n'inshuti, akaba na bose wanje. Mpamvu bivuga ngo ni ari inshuti. Nzana umwana wanje wa mbere, ntabwo nari nzi kumwuhagira. Umugabo yafashe amazi mu ibase anyuhagirira umwana. Mpamvu namagaye Marora ishanga,
twarabanye nzana umwana wanje wa mbere twari kumwe yakorewe uko aba mu wanje ndanibuka yuko rero bafashe umwana bamushira mu ibase akazanyerera mu ibase bamufashe. Umugabo wanje yakoze inshingano ze kandi umugabo wanje yazikoze atitotomba nkakujya kw'abagabo kandi suko ntari mwubashe yarambwiraga ngo je nije kuryama ngo iwe ngo mfatire umwana. Ageze umugisha wo kubyara mbyara vuba nakurikije abana banje vuba maze kubakurikiza umugabo wanje yambereye umurezi. Umugabo wanje yarampamagara akambwira nk'igihe yagiye gukora mu ijoro akambwira ngo nimpindukize umwana ngo ntazamujyamira. Umugabo akambwira ngo uzanotesha umwana izuba ngo niko kwiza ngo niyo atazagwara amaso. Umugabo wanje yari inshuti mu byo ntovuga. Umugabo wanje ibyo byose yabikoraga kubera ubukristo. Iyo ataje kuba ubukristo ntabwo umugabo wanje yakoraga ibyo. Simfite isoni zo kuvuga umugabo wanje no muzi wa none. Umugabo wanje yakamiye abanyamurenge benshi. Hari igihe bavuga ngo gukama tanka yari afite muri Kenya. Ariko yarumviye yakoze ibyo yarashoboye. Natekereza ko umugabo wanje nta muntu yagiriye nabi. Agize umugisha ngira abana benshi mu nzu ntarabyara afite bashiki biwe bari umuntu bose arabazana. Uyu Sankara duhagaranye hano atanibuka igihe umugabo yagazaje mu kazi umugabo akambwira ngo dusigarane nawe. Icyo gihe mugisha yari ataraza mugisha yasanze mfite umwana w'amezi 4. Umugabo wanje mba hafi, umugabo wanje arantetesha, umugabo wanje akora inshingano ze nk'umugabo ariko byose ikintu cyamufashagamwo nuko yari umukristo. Umugabo wanje ntabwo mfite isoni zo kuvuga umugabo wanje ko gusa nyine umubiri ukunze ntanavuze ngo sindi nararize naravuze ngo ntabwo nzongera kurira ariko ntabwo noreka kurira umugabo wanje kubera ko arantetesheje. Umugabo wanje twabanye neza yangishaga inama yarakoraga ikintu akangisha inama yaragutumiza bari umuntu akambwira ngo sifaranga zirava he nkamugabo biragenda gukena gucya. Umugabo wanje yaje gutarama amasengesho akambwira ngo se ndasigara mu nzu je nyine nkamubwira ati ndasigara. Akambwira ngo se nayo masha yawe nkamubwira ati genda uje gusenga kubera ko gusenga niko kwiza. Umugabo wanje yakoze igihe cyo kandi umugabo wanje yakoze cyo korana umwete. Umugabo wanje twabanye neza ntabwo imiryango yicaye ngo yige hejuru y'ikibazo canje. Twatumanye igihe gitoya twatumanye imyaka 9 n'amezi 6. Asigiye umuryango sindawi asigiye abana 5 izina rye ntabwo risiribagirana. Nzakomeza mukumbure nzakomeza mukunde kuko yakoze inshingano ziwe. Yarankunze nanje ngomba kumukundira abana nubwo ni inshingano zanje. Umugabo wanje akambwira ibintu 3 byamuranze. Umugabo wanje yari umukristo. Umugabo wanje twaraga nkuko yagendaga nka mu kazi kambwira ngo ese ngo ndacyari mu mazi kubera ko yari azi ko para mu mazi buri gihe. Akambwira ngo nzareke ngo nzamfatira basi ngo umukozi ngo azaza kumesa. Nkamubwira ati kubera ko abana benshi mfite mu nzu ntabwo nabona umuntu wamesera abana bana banje kazoza nihangana. Umugabo yasanga ncecetse akambwira ngo ese ngo narakaye. Umugabo akatangira kansekesha nanje ngaseka nubwo nabaga ndushe kumesa ariko umugabo wanje yakoze ibintu bye kandi bikorana urugwiro ariko byose n'Imana yabimufashagamo. Umugabo wanje ikintu yakoze hari ikintu yakoze tazibagirwa. Umugabo yashaka kugura ihuzu akangura ihuzu 2 kubera yuko yanyitaga ngo ni anyitaga nyamuzeyi akanyita nyihasha akanyita amazina yose akanshekera akambwira ngo nkunzoza kugura ihuzu 2 ngo nkuzoza uyirereraho abana. Ntabwo umugabo wanje yagiye ku isoko ngo ngure ihuzu imwe yaguraga ihuzu 2. Kavuga none nuko ndi umugore wiwe
hari ikindi nzaniye ikindi yakoze ikintu ciza kwa tubiye gusenga hano muri irize tugeze haruguru turuwe ura n'umunyakenya wavyariye mu nzira dushika arambwira ngo urano mudamu wavyaye ngo ningenda ngo ihuzu yanje nambaye ngo ninyimusigira urupande rumwe nje mu rugo nje kumuzana imyenda y'umwana ndamubaza ngo se umunyakenya ntazi nje kumuzanira imyenda arambwira ngo ningende mugasigara hagaze musigira igitenge nje mu rugo zana imyenda y'umwana wanje yose arambwira ngo nuzigura ngo nzagende nyizane ngo nyambike umwana ngo yambike umwana umugabo wanje sinabona uko novuga yakoze inshingano ziwe yari umukristo ntago mfite isoni zo kuvuga umugabo wanje nubwo bigoye umugabo wanje yari intwari umugabo wanje yankoreye byinshi nzabyereka abana bigera naho bino bibazo biba by'abanyamurenge afata inzira aragenda icyaga bivuga mu nzu akambwira ati kubera ko njewe nzi ibintu byinshi nzi byo gutwara imodoka ariko ngo nzabona akazi akamubwira ati banze ko turera abana kubera ko bakiri batoya nta kibazo tuzagenda ni iwacu twarahavuye biramunanira aragenda kenda ko yafashe message ari kuwa gatanu aranyandikira arambwira ngo yagiye ndamubwira niko wabonye arambwira ngo niko yabonye ndamubwira ati genda uzagira akazi keza ashikiriya akomeza kumwizegwa akora akazi kiwe twavuganaga nabo bari kumwe akambwira ngo muka pasiteri akambwira ngo umugabo wanje ngo azakora akazi neza bigera naho bazamuka bagendera ruguru baca muri ziranzira zizitane zibibazo baciyemwo umugabo aranje ahurutse gene yakoze cyambere atiriye umuntu telefone arambwira ngo bahurutse ndamubwira ati Imana ishimwe kuba mwahurutse nubwo benshi batabashiye kugerayo ariko iwe yarahurutse ashikira ruguru bwabo twari bwiwe kakasi kiwe wa mutima we yagiraga ginakoze cyambere yagiye bamuheza uruhusa aje kuramutsa abavyeyi yaramaze imyaka myinshi atababona gafotora amafoto akanyohereza akambwira ngo abana bameze gute nkamubwira ke barabahindurira kuri bere nyine ziranshingano zabo baje mu minembwe agere mu minembwe arongera kandi bamuheza ibyumweru biraje iwabo ashikana gafotora amafoto akanyohereza akambwira ngo abani basobwe abani banyogokuru abani bakeba wawe ntabazi ndetse namuvuga ngo murangize no munsi wa none indira agenda hariya nyine ariho yaguye yarambwiye ngo niho babashize ndambwa muzakora akazi neza Imana izabafashe nubwo bigoye ariko ndabizi urugamba muzarutsinda kandi muzarutsinda shema afatara uvi bishaje nkori umutima kinza ngo kirandemerera nabango Mana nubwo wafashe harawuvira ariko mugabanje zabashe kumugera kubera ko twaravugana akambwira ngo azanshakira wasigira abana tuzaje kumuramusa ariko ntago kumbi narapangaga kumbi Imana nayifite ibyayo banje yakoze neza banje yagiye mu ijuru ndabizi bari mu ijuru ntabwo shidikanya ari mu ijuru ana zasenga ngira amahirwe nzamusange mu ijuru nzamusange mu zindi ntwari aho yagiye niho heza yaruhutse imihate mibi nende yo mugabo ndatinda muri nosi yocumuye basanga nenda byakoraga atakikoze neza shimira umugabo waje kuba yagize amahirwe bamuzeye baramushingura hariya twavuganye n'abari nyine bari kumwe ndababwira ngo mukore uko bishoboka umugabo wanje aje iwabo ariko babimfashijemo ndabihanganisha aho bari bose bakomere umugabo wanje yagiye ahantu heza umugabo wanje mwifurije umuzi ukobera
murakoze. Murakoze cyane. Abana niwe basubira mu byicaro. Reka twumve Mzee Michel.